Tsawra ai ma ni e, ngwipyaw kabu gara ai laban nhtoi rai u ga. Ya ndai bat hta gaw, anhte yawng hpe yubak kaw na hkye hkrang la na matu, Madu Yesu shangai wa ai Hkrismas shata aten ladaw mung rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte ma ni yawng hkra hte kabu gara ai hte Madu Yesu hpe hkap lum hkap tau la na matu, Madu Yesu shangai wa ai lam hpe, ya anhte ni yawng hkra hte rau chyawm sharin hkam la sa wa ga i. Madu Yesu shangai wa ai hpe sharin hkam la lu na matu, shawng nnan Karai Kasang kaw akyu hpyi ap la ga i. Gai, akyu hpyi la ga. Anhte hpe galoi rai timung, tsawra let, tutnawng e bausin makawp maga, chyeju jaw ya nga ai, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa chyeju hta e, anhte ngwipyaw ai hte sak hkrung hkawm sa lu ga ai, hkam ja lu ga ai, Madu hpe hkap hkalum hkap tau na ahkying aten hpe mung anhte lu la ga ai, Wa Karai Kasang e, ya mungkan ting hta, Madu Yesu shangai wa ai nhtoi hpe e, kabu gara ai hte hkap hkalum hkap tau nga ai Hkrismas shata aten hta e, anhte ma ni rau sha kalang mi bai, Madu kaw e online hku nna sharin hkam la na ahkying aten hpe lu la ga ai majaw, nachying chyeju dum ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, ya hkying ten hta rai timung, Madu Yesu shangai wa ai lam hpe tsawm sha hkap la nna, hkan nang hkan sa chye ai, Madu hpe tsawra chye ai ma ni byin tai wa lu na matu mung, lam woi ya rit. Ya ndai lamang hta e, shang lawm na rai nga ai, sara, sara num ni a ntsa hta rai timung, mungga htawn na rai nga ai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na chyeju jaw ya rit. Ma ni hpe chye na hkawt hkrang hkra sharin dan, tsun dan lu na chyeju ni mung, yawng a ntsa jaw ya rit. Dai ni na aten mahkra hte hpe shawng nnan, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, Wa Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ap ga ai law. Amen. Tsawra ai ma ni e, ya ndai ten hta gaw, Hkrismas ten du sai ngu ai mahkawn hpe, KBC Tingmat Hpungchyawng ma manang ni kaw na ukulele tum ai hte, mahkawn hpe sharin ya na re. Ma ni yawng hkra hte kabu gara ai hte jawm sharin la ga i. Tsawra ai ma ni e, ya ndai ten hta gaw, mayat sha anhte mahkawn lai wa sai, ukulele hte sharin la lai wa sai mahkawn hpe e, shayi sha Amun kaw na, ka hkrang hte sharin mat wa ya na re, ma ni atsawm sha hkan yu la ga i. Mungkan masha yawng a matu Hkrismas ten du sai, ngu ai kaw gaw ndai hku galaw na. Mungkan masha yawng a matu Hkrismas ten du sai. yubak kaw na hkye hkrang la na, Yesu yu sa sai ngu ai kaw gaw, ndai hku galaw na, yubak kaw na hkye hkrang la na, Yesu yu sa sai. Kabu ngwipyaw Christmas ten du sai kaw gaw, ndai hku galaw na, kabu ngwipyaw Christmas ten du sai. Chorus kaw gaw, ndai hku galaw na yaw. Christmas ten du sai, Madu Yesu shangai sai. Hkawhkam ni yawng a hkawhkam, Yesu shangai sai, ngu ai gaw, ndai hku galaw na, hkawhkam ni yawng a hkawhkam, Yesu shangai sai. Nang ngai yawng hpe hkye hkrang lam jaw ya, ngu ai kaw gaw, ndai hku galaw na, nang ngai yawng hpe hkye hkrang lam jaw ya. Christmas ten rai nga ai kaw gaw, ndai hku galaw na, Christmas ten rai. Gai, ya gaw, ma ni 10 sha amun kaw na mung ka dan sai re majaw gaw, yawng sha rau jawm ka ga i. Gai, mungkan masha yawng a matu Christmas ten du sai. Yubak kaw na hkye hkrang la na, Yesu yu sa sai. Kabu ngwipyaw Christmas ten du sai. Christmas ten du sai, Madu Yesu shangai sai. Hkawhkam ni yawng a hkawhkam, Yesu shangai sai. Nang ngai yawng hpe hkye hkrang lam jaw ya, Christmas ten rai. Gai, ma ni, ya ten hta gaw, anhte ukulele hte rau rai na, mahkawn mung sharin la ngut sai, ga hkrang ni hpe mung, anhte 10 sha amun kaw na sharin mat wa ya sai hpe, anhte ya yawng hka rawt nna, kabu gara hte Madu Yesu shangai wa ai Christmas mahkawn hpe anhte yawng sha jawm ga ga i. Mungkan masha yawng a matu Christmas ten du sai. Yubak kaw na hkye hkrang la na Yesu yu sa sai. Kabu ngwipyaw Christmas ten du sai. Mungkan masha yawng a matu Christmas ten du sai. Yubak kaw na hkye hkrang la na Yesu yu sa sai. Kabu ngwipyaw Christmas ten du sai. Christmas ten du sai, Madu Yesu shangai sai. Hkawhkam ni yawng a hkawhkam Yesu shangai sai. Nang ngai yawng hpe hkye hkrang lam jaw ya, Christmas ten rai. Mungkan masha yawng a matu Christmas ten du sai. Yubak kaw na hkye hkrang la na Yesu yu sa sai. Kabu ngwipyaw Christmas ten du sai. Mungkan masha yawng a matu Christmas ten du sai. Yubak kaw na hkye hkrang la na Yesu yu sa sai. Kabu ngwipyaw Christmas ten du sai. Christmas ten du sai, Madu Yesu shangai sai. Hkawhkam ni yawng a hkawhkam Yesu shangai sai. Christmas ten rai. Nang ngai yawng hpe hkye hkrang lam jaw ya. Merry Christmas! Christmas ten rai. Ya ten hta gaw, sara num kaw na, ja chyum ga kadun hpe sharin ya na re, ma ni yawng hkra hte jawm sharin hkam la ga i. Ya shawng nnan e, sara num kaw na, shawng hti dan na yaw. Ja chyum ga, Luka a laika, daw kaba 2, daw kaji 11. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Ya kalang bai, sara num kaw na kalang tsun mat wa jang, ma ni hkan tsun ga i? Gai, ma ni yawng hkan tsun na yaw. Ja chyum ga. Ja chyum ga. Luka a laika. Luka a laika. Daw kaba 2. Daw kaba 2. Daw kaji 11. Daw kaji 11. Dai ni na. Dai ni na. Nhtoi hta. Nhtoi hta. Hkye hkrang la ai wa. Hkye hkrang la ai wa. Hkristu ngu ai Madu gaw. Hkristu ngu ai Madu gaw. Dawi a mare e. Dawi a mare e. Nanhte a matu. Nanhte a matu. Shangai wa sai. Shangai wa sai. Gai, ma ni grai byin ai. Ya matut nna, sara num hte rau, ma ni yawng hkra hte rawt tsap nna, jawm tsun ga i? Ja chyum ga, Luka a laika, daw kaba 2, daw kaji 11. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Gai, ma ni grai byin ai, ma ni yawng hkra grai byin ai. Tsawra ai ma ni e, ya ndai ten hta gaw, sara num kaw nna, maumwi kadun langai mi hpe hkai dan na yaw, yawng sha chyawm madat hkam la ga i? Moi lang mi hta e, mare langai mi gaw, sagu hpung ni hte sagu rem ai wa ngu ai nga ma ai ta? Kalang mi na lana mi hta sagu rem wa gaw, shi a nta kaw nga nga ai aten, sagu ni mung shanhte a udat shara ni hta yup pyaw nga ma ai ta? Dai aten hta e, nam maling kaba langai mi kaw na, grai n hkru n kaja, mase labye ai sharaw hpung mi gaw, sagu ni hpe zingri na matu, sagu ni hpe sa sha kau na nga nna, sa wang shinggrup da ma ai ta? Sagu ni mung grai hkrit gari nga ma ai hte, shanhte hpe dai sharaw hpung ni hta na hkye shalawt la lu ai wa hpe myit mada ala nga ma ai ta? Dai aten hta sagu ni hkrit tsang nga ma ai lam, sagu rem wa na nna, sagu ni hpe hkye la na matu, sagu ni nga ai shara de du sa wa ai ta? Sagu rem wa gaw, shi a hpung shingkang hte dai mase labye sharaw ni hpe sagu ni kaw nna shaden kau ya ai ta? Sharaw ni mung sagu rem wa hpe hkrit ai majaw, hprawng mat wa ma ai ta? Sagu ni mung grai kabu ai hte, shanhte hpe hkye shalawt la ai sagu rem wa hpe chyeju dum shakawn ma ai ta? Ma ni e, ndai maumwi zawn, dai ni na aten hta, anhte yawng hpe yubak mara hte hkrit hpa lam law law kaw nna hkye hkrang shaw la na matu, Madu Yesu gaw shangai wa sai. Ngwipyaw kabu gara ai Hkrismat mandap rai u ga, tsawra ai ma ni hte rau, kalang mi bai, Christmas nhtoi hta hkrum tsup lu ai majaw, shaba hku na grai kabu ai, nanhte yawng hpe mung kabu gara ngwipyaw ai Christmas rai u ga, ngu na shawng nnan, shama nanhte hpe hkalum la ai law. Ya jahpawt kalang mi bai, ma ni nanhte rau, shama hte rau, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe rau sha bai myit sawn sumru nna, n-gun la let, Madu Yesu Hkristu hpe kabu gara hkalum la ga, ngu na ga nhpaw hku na shama nanhte hpe shawng tsun mayu ai hku re. Rai yang, myit shawng e shamat sharin mat wa ai, Luka laika daw kaba 2, kaji 11 hta tsun da ai. Dai ni na nhtoi hta, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare, nanhte a matu shangai wa sai, ngu ai ndai Chyum daw hta mahta na, jahpawt, tsawra ai ma ni hte rau, shama hte rau sha bai n-gun la ga i. Nanhte Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe anu wa ni galoi ma tsun dan na re, shaning shagu ma tsun dan na re. Rai timung, ndai Madu Hkristu anhte hpe hkye la ai Madu shangai wa ai lam gaw, galoi mung madat na n law ai, galoi mung madat hkam la ra ai, n-gun la ra ai, hkalum la ra ai, labau langai mi, makam langai mi re majaw, jahpawt mung kalang mi bai rau sha n-gun la ga. Yuda mung hta e grai tsawm ai, grai myit su ai, mahkawn hkawn sek, Mari ngu ai shi sha nga ai da. Mari gaw kanu kawa ga madat ai, grai tsawm ai, myit kraw lawang mung grai san seng ai. Dai re ai majaw, htaw, sumsing lamu kaw na Karai Kasang gaw Mari hpe mungkan ga ntsa de e, shi a kasha shingtai hpe dat na matu, kadai kaw, kadai kaw e shang shangun na kun nga na i lata shaloi, dai grai myit su ai Mari hpe e Karai Kasang gaw mu ai da. Dai re ai majaw, lamu kasa Gabriela hpe Karai Kasang gaw shangun dat ai da, Mari kaw sa na matu. Mari kaw e lamu kasa Gabriela sa nna hpa baw sa tsun ai i nga yang, Mari e, nang gaw Karai Kasang tsawra ai hkawn sek shi sha re, dai re ai majaw, mungkan masha ni law law hpe yubak mara kaw na hkye la na matu, Yesu Hkristu hpe shinggyim masha hku na Mari nang kaw e hkum hkawng li na matu, Karai Kasang gaw nang hpe lata la sai ngu na tsun dan ai da. Dai shaloi gaw, Mari gaw grai n gwi i, grai kajawng mat ai. Rai timung i, lamu kasa a ga hpe atsawm sha hkap la nna, Mari gaw Madu tsun ai hku dik tup wa u ga, ngu na hkap la ai da. Bai na Yawsep hpe mung bai, Karai Kasang gaw lamu kasa Gabriela hpe sha bai dat dat nna, Yawsep hpe mung myit su ai, madat mara ai, tsawra matsan dum chye ai, shadang sha shabrang re ai majaw, Mari hpe la ra ai, ngu nna lamu kasa hpe sa tsun shangun ai da. Rai timung, Yawsep gaw shi myit hta gaw grai kabu ai i, rai timung, mu mung n mu hkat, hkau mung n hkau hkat rai jang gaw, gara hku gaw rai nga kun, nga na, Yawsep gaw myit kaw kachyi mi tsang ai da i, rai timung, dai hpe Karai Kasang chye ai, dai majaw lamu kasa Gabriela hpe kalang bai dat ai. Hkum tsang u, Yawsep e, Mari kaw na na um na sin ngu ai gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi kaw na re, ngu na sa tsun ai da i. Dai shaloi, Yawsep mung grai myit pyaw myit sim masa ai hte, lamu kasa a ga hpe hkap la ai da i. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw Gabriela lamu kasa hpe shan lahkawng kaw sa shangun nna, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha, majing chyoi pra ai Wenyi kaw na, na um na sin byin wa nna, shinggyim masha hkumhkrang, tsawra ai ma ni zawn zawn, shama zawn, ndai shinggyim masha hkumhkrang hku na i, Mari a kan kaw chyoi pra ai Wenyi hte wa shanu nna, shangai wa ai Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang a kasha re ai. Shi mying hpe mung, Yesu ngu na shamying ra ai, ngu na Karai Kasang gaw matsun da sai. Shinggyim masha ni hte rau nga nga lu ai Emanuela, nanhte rau anga nga ai, nga, lachyum rai nga ai, dai re ai majaw, dai ni na ngwipyaw kabu gara Hkrismat ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, Yesu a shangai nhtoi re ai. Tsawra ai ma ni mung, nanhte shangai nhtoi birthday galoi mung lu ga n re i? E, dai zawn zawn, dai ni gaw Yesu Hkristu shangai wa, Yesu a birthday, mungkan ting kabu gara nhtoi rai nga ai. Ma ni yawng mung n kabu ai i? E, kabu ai. Christmas hta nanhte ni kumhpa law law n lu ai i? Anu wa ni, manaw manang ni, jinghku ni, adwi ni, akyu ni, kumhpa jaw ai n rai. E, dai zawn zawn, Karai Kasang mung shinggyim masha ni yubak mara grai law hkra galaw hpe hkye la na matu, shi kasha, shingtai langai sha re Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de kumhpa hku na jaw ya ai, Yesu Hkristu shangai ai nhtoi dai ni re ai. Dai re ai majaw, anhte, nanhte kumhpa lu yang kabu ai zawn, mungkan masha ni yawng mung dai ni gaw, Yesu Hkristu hpe kabu gara, Yesu ngu ai Karai Kasang a kasha hpe anhte lu la ai, kumhpa lu la ai nhtoi rai nga ai, mungkan ting kabu ai nhtoi rai nga mali ai. Tsawra ai ma ni e, myit sha sha ma tsun lai wa sai hte maren, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw rai nna shangai wa rai, hpa baw a matu shangai wa rai? E, jaw sai, ma ni tsun ai jaw i, mungkan masha ni hpe hkye la na matu re, ma ni grai chye law yawng grai chye grai myit su ai i, dai hte maren i, Sarama ga shadawn ma mwi kadun mi hpe ma tsun dan nna, kalang mi hta ma mali lu ai dinghku langai mi nga ai da. Kanu gaw nta gaw lusha galaw taw ai, kasha mali hte kawa shanhte marai manga gaw i, grai pyaw na i, kasup let, grai salat ni grai pru majaw, hkinggau hte i hka de e, hka sa shin hpung yawt chyai na matu shanhte ni sa ai da i, hka kaw e, shan wa ni grai kasup na hka ni hpung yawt re ai ten hta, hka leng kaba nbung bung wa na hka leng hta wa ai da, dai shaloi, myi kaw na ma kasup na ba taw hta hka leng wung nga jang, ma marai mali gaw htaw tsawt mat wa ai da. Dai shaloi kawa gaw, ka nye kasha ni grai tsawra ai shi kasha ni i hka kaw lawm mat wa sai. Lawm mat wa shaloi kawa gaw, shi kasha ni si mat na, hka kaw lim si mat na, sai nga na shi grai tsang ai majaw i kawa gaw, shi lu atsam, shi tsawra dik ai kasha ni sak sum mat na hkrit ai majaw, kawa mung grai shagu na kasha ni hpe ngai hpang langai sai la, sa sai hka kaw na sa sai la ai da. Hpang shum nau ba mat na kawa mahtang hka hta lu mat wa ai da. Hpa majaw Sarama ndai ma mwi hpe tsun a ta? Dai ni, anhte shinggyim masha ni, Karai Kasang gaw grai tsawra na shinggyim masha ni hpe hpan tawn da. Rai timung i, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, yubak mara ni law law galaw na, htaw ngarai di de i, hkrat mat na rai sai i, dai kata kaw na, ngai tsawra ai, hpan da ai, shinggyim masha ni yawng ngarai di de hkrat mat wa yang gaw, n jaw sai, dai majaw, n hkye la yang n mai sai, nga na, Karai Kasang gaw shi grai tsawra dik ai Yesu hpe, kasha hpe, mungkan ga de anhte hpe hkye la na matu dat dat ya ai, anhte hpe hkye la na matu sa ai, mi na grai tsawra ai ma ni a majaw, kawa gaw ma ni hpe hka kaw na, yubak ngu ai hka kaw na, kawa gaw hkye la na, kawa mahtang si hkam mat ai. Madu Yesu Hkristu mung, dai ni shangai wa i, Yesu Hkristu mung, shinggyim masha ni hpe hkye la na matu dai ni du sa, anhte grai kabu let hkalum la, anhte yubak mara hpe hkye la na matu, shi si hkam na hkye la na matu, dai ni shangai wa re i, dai re majaw, tsawra ai ma ni e, dai ni na aten hta nanhte anhte kabu ai ngu gaw i, mau hpa lak lai ai. Karai Kasang hpe chye ni mung, n chye ni mung, ya mungkan ting gaw kabu, dai gaw hpa ta? Anhte hpe hkye la na, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a kasha shingtai mungkan ga de yu sa, shangai nhtoi i, shi a birthday, Christmas ngu ai nhtoi rai nga mali ai. Masha hpe, shinggyim masha hpe hkye la na matu du sa re i. Dai re ai majaw, anhte ma ni mung Yesu ra ai hku, Karai Kasang ra ai hku, asak hkrung lu hkra i, galoi mung shakut ra ai, dai ni na nhtoi hta shangai wa ai Madu Yesu Hkristu hpe kabu gara hkalum la let i, galoi mung Yesu ra ai hku asak hkrung sa wa ga, ngu na tsawra ai ma ni hpe shara ma ndaram mi hte dahpawt manam, Karai Kasang a mungga hpe sharin achyin let rau sha n-gun la re law, chyeju kaba sai. Ndai ten gaw, anhte ma ni chyum ga mung sharin la ngut sai. Ya, chyum ga hte lakap nna, nsam chya lamang hpe e galaw na re ai. Nsam grai n chya shi yang, ma ni hpe sara num kaw na ga san rai mi san mayu ai. Ndai sumla hpe yu yu ga, ndai hpa baw re kun? Re, ndai shagan re ai, Yesu shangai wa shaloi dan pru ai, laklai ai shagan re ai, ma ni grai ram ai. Gai, ya ndai gaw kadai rai? Re, ndai gaw Yesu na kawa Yawsep re ai. Ndai jan gaw kadai rai? Re, Mari re, Yesu na kanu Mari re ai. Ndai ma gaw kadai rai kun? Re, ndai ma gaw dai ni na aten hta shangai chyinghkai wa ai Yesu re ai. Ya jahtum hku na, ga san langai mi naw san na, ma Yesu hpe e tawn da ai shara gaw kaning re ai shara re kun? Re, ndai ma Yesu hpe tawn da ai shara gaw wushat wa kang re ai, ma ni grai ram ai. Ya anhte yawng ni tinang ra ai nsam hpe e, anhte rau sha nsam chya lamang hpe e galaw na re ai. Ndai aten hta gaw, nsam chya lamang hpe e hpang wa saga i. Shawng nnan, sara num hku na chya da ai nsam ni hpe e tsun dan na, ndai gaw lamu sit nsam re ai, ndai gaw ahkyeng nsam re ai, ndai gaw ahtoi nsam re ai, ndai gaw amaw nsam re ai, ndai gaw sara num hku na ra sharawng ai nsam ni hpe e chya da ai hku re ai. Ma ni gaw tinang ra ai nsam hpe e lata nna tsawm ai hku na mai chya ai. Ma ni e, anhte la sa ai shawang alu hpe kyu hpyi anawng ga i? Anhte rau sha kyu hpyi ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai Wa e, dai ni kalang mi bai, online hku nna, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa sai lam hpe rau sha sharin hkam lu sai majaw chyeju dum ga ai law. Anhte nawku daw jau ai lamang hta e, anhte ma ni jaw bang ya nga ai ndai alu hpe mung, jasan jaseng ya rit, shachyoi shapra ya rit, alu hpe jaw bang ya nga ai ma ni langai hkrai hpe mung, Karai Kasang wa shaman ya rit law. Yesu Hkristu mying ningsang hta kyu hpyi ap nawng ga ai Wa e. Amen. Anhte hpung jawng ma ni yawng hte shanglawm madat nga ai kanu kawa ni yawng, myit mang langai sha kyu hpyi hkam la ga. Chyeju Madu, Asak Madu Wa Karai Kasang e, Wa chyeju kaba la nga ai. Ning rai na, Madu Yesu shangai wa ai aten ladaw hta e, Madu Yesu shangai wa ai lam hpe e, anhte KBC online hpung jawng ma sharin lamang hta e, ngai galaw lu ai ahkaw ahkang wa jaw ya ai majaw chyeju dum nga ga ai. Lai wa sai aten ni hta, buga shagu hta e, ginwang shagu hta na galaw lai wa ai aten ni hta mung nang wa lam hpaw ya ai majaw chyeju dum ai. Ning rai lamang hpe shawng nnan hpaw hpang wa lu na matu, sara sarama ni a ntsa hta e nang wa myit yan hpaji jaw ya ai majaw mung chyeju dum nga ga ai re. Dai ni shanglawm ai ma ni, kanu kawa ni, sara sarama ni yawng a ntsa hta mung, du na ra aten ni hta mung grau na galaw sa wa lu na, wa ra sharawng awng ai hku na galaw sa wa lu na, myit yan hpaji atsam marai yawng a ntsa hta mung shaman ya rit. Dai ni shanglawm ai ni, ma ni yawng a ntsa, madat hkam la nga ai shara shagu na ma ni hte kanu kawa ni yawng a ntsa hta mung, ngwipyaw kabu gara ai chyeju shaman ya rit. Ndai aten ladaw Christmas aten hta e yawng kabu gara ai chyeju hkam la ai zawn, dai ni na lamang hta mung chyeju hte hpring ai lamang byin tai wa let, hpungjawng ma ni, shara shagu na nga ai ma ni rai timung, du na ra aten ni hta e langai hte langai asak hkrung lam hta, nang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng sa mat wa let, nawku hpung ni hta mung, myu sha lam ni hta mung, woi awn sa wa lu ai kashu kasha ni byin tai wa lu na, yawng a ntsa hta mung shaman ya rit, ngu na dai hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e chyeju shakawn let, kyu ra hpyi ga ai tsaw dum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Merry Christmas! Christmas and